à la terre belge. Certes, le sang rhénan qui dans mes veines passe m'a fait jadis l'enfant lointain d'une autre race. Et je garde vivant, indéfectible et fier, le culte filial des disparus d'hier. Mais le sang n'est pas tout et mon âme est pétrie, et tes sucs maternels de ton levain sacré, terre où je vis le jour, terre de ma patrie. En tes replis mon cœur sans partage est ancré. De tes champs, de tes bois, de ta brise marine, l'air régénérateur a gonflé ma poitrine. De tes maîtres, j'appris ton passé glorieux, si bien que tes héros devinrent mes aïeux. Nos enfants ont grandi sur ton sol tutélaire, celle qui les conçut et qui les a nourris, en eux a déversé la haine séculaire, du joug de l'étranger, la haine et le mépris. Le livre de ma vie, en de nombreuses pages, atteste les bienfaits que tu nous as valus. Tu m'as admis à siéger dans tes aréopages, parmi ceux de tes fils qui t'honorent le plus. Voici l'heure où se joue, hélas, ta destinée. De mes bras défaillants, comment te secourir? Terre de ma patrie, ô mère infortunée, te revoir libre enfin, vivre libre ou mourir. Te revoir libre enfin. Déjà plus d'un printemps après plus d'un hiver, ta chair aura saigné sous leurs griffes de fer. Ce n'était pas assez pour ces hordes impies, sur les routes d'exil de jeter tant de vie, de piller nos trésors, de souiller nos autels, barbares, d'immoler nos chefs-d'œuvre immortels, par nos champs ravagés de s'ouvrir un passage, puis en lettres de feu d'écrire leur ouvrage. Ce n'était pas assez, il leur faut plus encore, que ta terre et ton ciel, que ton sang et ton or. On vous veut asservir aux Flandres, aux Wallonies, et, pour mieux te dompter, on te veut désuni. Belgique indivisible. Ah, quand viendra le jour où tu t'arracheras des serres du vautour? Quand, parmi tes cités en deuil faméliques, ne résonneront plus leurs pas et leur musique? Ah, quand viendra le jour âprement attendu, où nous pourrons ouvrir le livre défendu, vers de féconds labeurs retournés, l'âme en proie aux douloureux frissons de la première joie, savourer la douceur de ce premier matin, frémir au vent du large, altéré d'air marin, aux proscrits, aux captifs tendres des mains amies, baiser leurs pieds, leurs fronts et leurs lèvres blêmies, comme au temps reculé de la belle saison, rassembler nos enfants dans la vieille maison, nos enfants, retrouver nos yeux dans leurs prunelles, les ravoir, abreuver des larmes maternelles, et venger nos martyrs, au murtin de leur sang, leur dresser des autels, leur brûler de l'encens. Quel réveil, quelle aurore après la nuit tragique, te revoir libre enfin, te revoir, ô Belgique. Sachons nous souvenir, au retour de tes fils qui t'auront libéré, te ramenant, patrie, au pli de leur drapeau, toute saignante encore, de tes haillons parés, plus belle sous ton deuil et sous ses oripeaux, et plus riche en vertu qu'en trésors éphémères, le front auréolé, sein de la majesté, dont la souffrance empreint le visage des mers. Quand réapparaîtra ton sol ressuscité, émergeant lentement de la Flandre inondée, ta terre rajeunie et prompte à reverdir d'un sang pur et vivace à jamais fécondé.
À l'heure du réveil, sachons nous souvenir. J'ai vu, c'était au champ, on entrait en vacances, affranchi des soucis, le cœur dilaté, au charme pénétrant des plus beaux jours d'été, on allait du repos goûter la somnolence. Oh, volupté de vivre en cessant de penser, savourer la douceur de l'effort dépensé, une divine paix répandait sur les choses, les langueurs du midi dans le parfum des roses. Soudain, comme un cyclone à travers le ciel bleu, un long frémissement secouait l'espace. Au bout de l'horizon, les nuages qui passent sont teints de noir, lamés de sang, frangés de feu. Avec des grondements, avec son outillage de canons et de chars, de meurtres et de pillages, se ruant par la nuit, voici l'invasion. Mes yeux en ont gardé l'horrible vision. J'ai vu, la torche au poing, de village en village, les hordes propager le fléau destructeur. Des imprécations montaient dans leur sillage, auxquels répondaient leurs cris triomphateurs. Par moments, alternant avec des chants bachiques, un choral grave et lent traversait le chemin. On préludait ainsi, le soir, par des cantiques, à la curée, au massacre du lendemain. Sur la Meuse, j'ai vu flamber toute une ville, et de ses habitants exhumer plus de 1000, de tout âge, ô pitié, du plus tendre au plus mûr, qu'une soldatesque ivre avait collé au mur, et jeté, mort ou vif, par tas, à l'ossuaire. Le mur toujours debout, le mur ensanglanté, sacré comme un autel, saint comme un reliquaire, raconte encore ce drame en son atrocité. La ville d'autrefois, claire, mirant au fleuve, sa silhouette fraîche au juvénile attrait, verdoyante jadis, qui la reconnaîtrait, sous les cheveux blanchis, sous les voiles de veuve, sous les ombres errant le long des quais déserts. Le passant cherche en vain à tâtons la grande-rue, et le clocher bulbeux s'est évadé des airs. Telle une cité morte, au jour réapparu, avec ses toits croulants, ses seuils carbonisés, sans qu'une âme respire à ses foyers brisés. Sur les routes, j'ai vu des hommes par centaines, après un long exil ramenés en troupeau, des chantiers ennemis et des geôles lointaines, hâves, désemparés, les pieds en lambeaux. Ni menace, ni coup, ni promesse du maître. Rien n'avait ébranlé leur mâle entêtement. À qui leur commandait des besognes de traîtres, ils s'étaient refusés irréductiblement. Exemple éclatant du plus rare courage, un monument plus tard dira votre esclavage et transmettra vos noms à la postérité. La faim, le froid, l'outrage et la captivité, dressant aux quatre coins leurs masques de furie, figureront les maux et les ignominies semés sur le chemin de votre passion, tandis que Némésis, la tardive déesse, sur le socle debout, sévère et vengeresse, livrera vos bourreaux à l'exécration. Mais pourquoi dérouler la sinistre épopée qu'ils ont de notre sang, écrite avec l'épée? À quoi bon dénombrer leur exploit trop certain? Les pays rançonnés, ses gardiens en otage, ses ateliers déserts et ses foyers éteints, un siècle de labeur, le splendide héritage, ses chefs-d'œuvre immortels, orgueil de la cité, les richesses gisant au profond des abîmes, et jusque la flûtait au ciel dressant ses cimes. Tout ce butin en proie à leur rapacité, et pour mettre le comble à tant de félonie, on arrache aux Flamands leur sœur, la Wallonie. Non, j'en ai dit assez. On n'oubliera jamais. La haine, plus tenace encore que la mémoire, à jamais survivra, dû s'effacer l'histoire. Et moi-même aujourd'hui, moi-même qui t'aimais,
Allemagne. Je t'aimais dans le sang venu de mes ancêtres, chargé d'ardente foi. Je t'aimais presque autant que l'on aime les êtres qui sont sortis de soi. Je t'aimais dans ta race expansive et féconde, peuple rude et viril, dont l'essor pacifique aurait conquis le monde, sans heurts et sans péril. Tes vaisseaux promenaient leurs aigles familières à tous les océans. Aucune borne à ton orgueil, pas de frontières à tes rêves géants. Tes deux mondes, le fer se forgeait sans relâche sous tes marteaux pilons. Alors bruit les métiers, non moins fiers de leur tâche, répondaient « Nous filons ». C'était, dans tout l'Empire, une énorme ruée qui défiait la peur. Des chantiers, des volcans portaient dans la nuée ton âme en leur vapeur. Et bien plus que ce roche, plus que cette âme neuve, en ces bouillants transports, Allemagne, on aimait ton passé, ton beau fleuve roulant entre ses bords, les blonds cheveux et les yeux verts de ses ondines, et le mouvant tableau des pampres suspendus en feston aux ruines, se mirant dans son nous. On t'aimait pour les chants et pour les harmonies, voix d'en haut, d'au-delà, que l'art d'un Beethoven ou d'un Bach le génie aux humains révéla. Et tes vieilles cités, les villes de la Hanse, dont le front brille encore, le reflet de leur gloire et de leur opulence, cerclés d'un bandeau d'or. Et tes cloîtres sacrés, tes tours, tes cathédrales, poèmes de l'amour, plus purs que les autels aux pompes théâtrales, dressés aux dieux du jour. Vertu de tes aïeux, mères de tes patriarches, qui donc ne vous aimaient? Les muses t'escortaient en fleurissant ta marche. Maintenant, on te hait. Le tabac de son jardin. C'est du tabac très ordinaire que je fume soir et matin. Mais son mérite est exemplaire. C'est du tabac de son jardin. Or, un jour, d'un air de mystère, le planteur, en serrant ma main, me glisse à l'oreille. Grand-père, j'aurai mes 18 ans demain. Sais-tu que je suis réfractaire? Je vois encore son doigt mutin mimer le salut militaire avant son départ clandestin. Depuis l'or passe, coutumière, par le tabac de son jardin et par ma pipe de bruyère, la laine du vaillant gamin. Croquis d'audience. Dans la chambre, j'ai eu, dans cette même enceinte, sous la même coupole où le peuple et le roi jurèrent de servir la cause 3 fois sainte, préférant au profit leur honneur et leurs droits, sur les mêmes gradins, sur les bancs que l'absence et le deuil, depuis lors envoué au silence, j'ai vu des casques luire à la pointe d'acier, puis des faces surgir au galbe émacié. C'étaient des accusés qu'on amenait par bande, comparaître devant la justice allemande. C'étaient des prisonniers, des bourgeois, des civils, du devoir accompli victimes volontaires. Leurs yeux profondément creusés sous les sourcils, graves, dévisageaient les juges militaires, épiant le signal, attendant le moment. Ils allaient donc pouvoir s'expliquer librement. Enfin, après des mois d'angoisse indéfinie, des plus cruels tourments durant l'agonie, ballottés nuit et jour de la crainte à l'espoir, sous le joug policier, ils allaient donc savoir. N'avait-on pas affaire, comble d'hypocrisie, leur délivrance au prix de leur apostasie? Silence. Les voici tour à tour appelés, les hommes résolus, les femmes viriles,
et les adolescents pleins d'une ardeur fébrile, échangeant des regards de tendresse voilée. C'est toute la patrie, auguste dans sa détresse, qui, dans cet hémicycle, à leur appel s'adresse, et des bustes royaux le marbre immaculé reçoit un long salut de leur cœur envolé. Silence! Les voici tour à tour à la table, où siège en grand gala le conseil redoutable. Dites vos noms, prénoms, votre religion, catholique sans doute, et flamand ou wallon. Belge, répond la voix que le sang-froid maîtrise, empreinte d'un mépris égal à la traîtrise. Je vais vous résumer les charges. Écoutez, dit le juge en sa langue. En vain l'oreille écoute. Ironique tantôt et tantôt emporté, les sons, en frappant l'air, volent jusqu'à la voûte, enflés jusqu'à l'injure. Insensible au discours, l'accusé, sans comprendre, on devine le cours. À son tour, quelques vagues interprètes ramassent les mots disséminés qu'il lui jette à la face, en un français tudesque, avec des éclatelles que l'on dirait ouatant foudroyant des mortels. Ahuri, chaviré, glacé sous l'invective, qu'adviendra-t-il tantôt du pauvre à la dérive, épuisé de l'assaut dont sa tête est le prix? Trahison, espionnage et quelques mots semblables sont dans ce baragouin les seuls qu'il ait compris. Il comptait exposer que s'il en est coupable, il l'a fait par devoir, par amour et pour rien, que si c'était à faire, il le referait bien, qu'il l'a fait pour aider, par-delà les frontières, ceux qui tombent pour nous, nos enfants et nos frères, et pour que les conscrits, les rejoignant au front, y vivent de leur vie et fassent ce qu'ils font. Il aurait dit cela, simplement, sans emphase. Il l'avait préparé, mais puisque c'était non, et qu'on l'interloquait, qu'on lui coupait la phrase, c'est à son défenseur à le dire en son nom. Défense au pied levé, mais néanmoins défense. Défense improvisée au cours de la séance, au moment où chacun est fixé sur son sort, le châtiment requis, les galères, la mort, venant de résonner comme un glas à l'oreille. On n'a vu jusqu'ici ni dossier ni client, si l'on peut sous ce nom parler du patient. À peine entrevit-on quelqu'un des siens, la veille. Il faut plaider pourtant. A-t-on assez souffert des affronts, du secret? Il faut croiser le fer. Où le toucher, le juge? Au cœur? À la figure? Ou trouver sûrement le défaut de l'armure? Sans pitié pour tous ceux que ces coups vont broyer, n'a-t-il pas des enfants, là-bas, à son foyer, auxquels il n'oserait raconter cette histoire? Et puis, si par hasard la chance avait tourné, si c'était nous, le juge, et lui, le condamné, n'aurait-il pas cherché, lui, dans sa soif de gloire, à sauver son pays, et n'aurait-il pas fait le geste valeureux qu'il appelle un forfait? À ces accents nouveaux, un éclair illumine les fronts endoloris, les faces sous la mort, à projeter son ombre. Et, sous ce réconfort, c'est maintenant l'orgueil, la fierté qui domine. Alors, questionnés pour la dernière fois, s'ils ont tout déclaré, s'ils confessent leur crime, se levant, solennel, c'est civil, c'est bourgeois, chacun trouve en son cœur des paroles sublimes. Si vous êtes la force, ose un religieux même, vous n'êtes pas le droit. Je l'aurais fait quand même, dit une jeune femme, à l'œil noir, au teint blême, si mon frère et si moi ne l'avions fait à deux. D'autres traits fendent l'air, de ce ton, de ce style. Pouvais-je violer pour vous le droit d'asile? Quand on fait son devoir, on ne distingue pas entre les malheureux qu'on arrache au trépas. Ainsi la charité, descendant de son trône, sait faire de sa vie à l'ennemi et l'aumône. Ah, pauvre Miss Cavell, à l'appel de son nom, s'approchant à pas lents, confiante, ingénue, de là-bas où l'attend le tribunal teuton, parmi tous ces martyrs,
elle aussi, je l'ai vue. À peine furent-ils reconduits en prison. Le soleil n'était pas levé sur l'horizon que le juge anglophobe avait fait diligence et sur la noble fille assouvit sa vengeance. Élisabeth, ma petite fille, sur son album. Élisabeth, nom charmant, nom que j'aime. En l'écrivant, j'évoque et me souviens. Je vois paraître un modeste maintien, des traits, un front d'une candeur suprême. Je vois un geste, une main qui retient, un tablier fleuri de rose crème. Sur les cheveux, je cherche un diadème, mais la parure était faite de rien. De rien, sinon de la splendeur secrète, du feu plus vif que les feux d'une aigrette, que la bonté projette autour de soi. Dans ce portrait d'où la grâce rayonne, se reconnaît ton auguste patronne, et, plus heureux, je te retrouve, toi. Hécatombe. Les noyés sont tombés, les chaînes aussi sont tombées par milliers. Après, ce fut le tour des frênes, des ormes et des peupliers. Ils sont couchés, les hauts feuillages, où reposait leur vol altier, où balançait leur clair plumage, la tourterelle et le ramier. Dans la vapeur du crépuscule, ils sont grandis, les troncs géants. La sève encore en circule, découle par des trous béants. C'est un nouveau champ de bataille, où les arbres sont les mourants. La terre, avant qu'ils ne s'en aillent, embrasse ses derniers enfants. Vers les charniers on les voitures, par la forêt saignée à blanc, et dans l'ornière leurs ramures traînent comme des bras ballants. Sur leur écorce rude et noire, s'entrelaçaient encore des cœurs, et les feuilles de notre histoire se confondaient avec les leurs. Des générations sans nombre, le soir venu d'un dur labeur, s'étaient assises à leur ombre, avaient respiré leur fraîcheur. Ô barbarie, tu n'avais pas tout massacré. Il nous restait de la patrie, ce sol boisé, ce sol sacré. Mais en vain de sa chevelure, ton fer a dégarni son front. Elle apparaît d'autant plus pure, d'autant plus grande sous l'affront. Sainte-Anne. Idylle. Un pas alerte, à l'heure matinale, méditatif, on s'en allait, par la travers sous la route banale, en égrenant le chapelet. Sur les épis, l'aurore, aux doigts de rose, mettait une aigrette de feu. Les yeux remplis de la beauté des choses, on s'en allait vers la maison de Dieu. Voici le temple, aux abords solitaires, comme à l'ombre des bois sacrés. Humble chapelle où les divins mystères tantôt vont être célébrés. Devant l'autel, figure ascétique, deux moines, l'un blanc, l'autre noir. Le front cerclé de bandeaux symboliques sont prosternés au pied de l'ostensoir. L'officiant en geste lent et grave évoque le Verbe éternel, et l'acolyte en des réponses suaves épanche son cœur fraternel. Joignant les mains, et de sa blanche robe, couvrant les degrés qu'il gravit, à l'humble hostie où Jésus se dérobe, il tend la lèvre, en extase ravie. Mais une enfant, autre âme virginale, qu'au logis cloue un mal sans fin,
eux du banquet, avoir sa part égale, sa part du remède divin. Le viatique au long des champs chemine, on fait cortège aux guérisseurs, ainsi jadis, au champ de Palestine, on cheminait sur les pas du Sauveur. Adieu à la sauvagère, telle de la laine, le brouillard traîne, lugubrement sur le jardin, plus de corbeilles, de fleurs pareilles, et plus de gerbes le matin. Les branches vides, aux mains avides, hélas, ne tendent plus leurs fruits, et vide la terre, et le mystère du fond des bosquets s'est enfui. Elle est sonnée, découronnée, l'heure de l'auguste saison. Adieu la sève, adieu le rêve, adieu la sauvage maison. Couleur de briques, style esthétique, indo-chinois égyptien, sol détestable, cailloux et sable, le tout dans un cadre ombrien. Divine ombrie, et toi, féerie, des soleils couchants radieux, dont l'orbe en flamme emporte l'âme aux profondeurs du ciel. Adieu. Le monde était rempli. À ma fille, à l'occasion de la naissance de Paul-Émile, le monde était rempli du fracas des batailles, le jour où ton enfant jeta son premier cri. Il repose dans tes bras, le fruit de tes entrailles, heureuse mère à qui le nouveau-né sourit. Du Jourdain à l'Isère, par milliers, d'autres mères ont serré, comme toi, leur fils entre les bras, importunant pour lui le ciel de leurs prières, mais le ciel inclément ne les entendit pas. Ces mères, chacune avait, dans sa démence, placé tout son espoir, son rêve le plus cher, en ce fragile objet que son orgueil immense, en cet être pétri de la chair de sa chair. Chacune avait veillé des nuits pleines d'alarmes, des jours pleins de soucis sur l'enfant grandissant, et l'heure était venue où, gagné par ses charmes, on admirait déjà le bel adolescent. Fol orgueil, espoir fol, effroyable chimère, avoir tant enduré, souffert, aimé, tremblé, avoir bercé l'enfant entre nos mains de mère, pour qu'il soit, sous nos yeux, de ses mains immolées. À la voix qui plus haut commande, inexorable, il me faut obéir, répond l'adolescent. C'est celle d'une mère toute préférable qui réclame mon sang. La foule. Oh mon Dieu, que la route est de longueur mortelle, où vers la délivrance il nous semble marcher, où nos cœurs sont tendus éperdument vers elle, comme le nerf vibrant sous les doigts de l'archer. Que des mois alternants, certains soirs on espère, c'est les canons qui tonnent et se fraient un chemin, et sous ces feux roulants on sent trembler la terre, on respire, on se dit, ce sera pour demain. Mais le soleil paraît, morne dans le silence, la voix tonnante hier et muette aujourd'hui. Un matin suffit pour glacer l'espérance et plonger au néant le rêve de la nuit. Ainsi l'heure succède à l'heure, et les années, par 3 fois ont déjà renouvelé leur cours. Avant que du printemps les fleurs ne soient fanées, n'aurons-nous pas revu la paix des anciens jours?
la patrie, la paix. Tu l'as connue et tu l'auras encore dans la magnificence et la prospérité. Mais la paix des longs jours, pour en revoir l'aurore, pour la reconquérir, il la faut mériter. À quoi te servirait la paix dans l'esclavage? Une paix dont l'honneur acquitterait le prix. Sache souffrir encore et souffrir davantage, sous tes cieux éternels, un instant assombri. Saint terrain refoule au fond de ta poitrine, les soupirs arrachés à tes membres meurtris. La souffrance est sacrée, elle est une héroïne, quand, au fort du péril, elle étouffe ses cris. Plutôt que de gémir, songe à tes fils, en Flandre, qui d'une âme sereine affrontent le trépas. Joyeux et fier du sang versé pour te défendre. Sache aussi ton âme à celle des soldats. Il servit son pays. Il servit son pays sur les marches du trône, mais, plus grand qu'autrefois dans le faste des cours, il gît, enveloppé du drap noir, rouge et jaune, sous le dais funèbre où tout un peuple accourt. Au pied du catafalque, une main qu'on soupçonne, pieusement disposé son grand cordon, comme un salut suprême en forme de couronne, et le lion belgique, au cœur de son blason, sur les cierges dressés, flamboyant et de face, exalte à tous les yeux la fierté de sa race. Confondus dans les rangs où s'accordent les cœurs, en un long défilé du parvis jusqu'au cœur, tous ceux que parmi nous leur devoir ou leur âge, retenus captifs, viennent lui rendre hommage. Et quand l'absente dite et l'office fini, par l'encens et par l'eau le prêtre l'eut béni, et qu'alors résonna, mieux qu'une voix qui prie, plus cher, plus déchirant que les hymnes sacrés, l'hymne qui toujours chante en nos cœurs éplorés, un long frisson d'amour monta vers la patrie. Mais n'allez pas penser, vous qui vivez ailleurs, qu'à ces honneurs publics et ces apprêts funèbres, ce temple et ces autels, la cire et les ténèbres, ce sarcophage enveloppé de nos couleurs, et la foule innombrable accourue attendrie, et les rappels de l'orgue évoquant la patrie, n'allez point supposer qu'au seul puissant d'hier, au seul grand de la terre et de haute lignée, la couronne civique ici soit décernée. Un vent d'égalité souffle à travers les airs. Égal est le courage, égale est la souffrance. Tel a connu l'exil qui fit germer son mal, et trouve à son retour la mort pour récompense. Tel au continent noir reçoit le coup fatal, tel autre dans la steppe en son auto blindé, ou quelque part en Flandre, au front, dans la tranchée, tel expie au piquet ses exploits de passeur, tel périt dans les flots, pilote aviateur. Tous ont renouvelé dans leur sang leur baptême. Leur noblesse est pareille, leur palme est la même. Jérusalem, 20 siècles l'avaient vue aux mains de l'infidèle, des païens et des juifs et des fils du croissant, et 20 peuples rivaux avaient mêlé leur sang, en haine de l'islam moins que par amour d'elle. Mais leur flot redoublé battant sa citadelle, à chaque assaut nouveau reculait impuissant, au sépulcre attendait depuis l'an 1100, le premier des croisés, leur chef et leur modèle. Or voici le canon qui, déchirant les airs, tonne, répercuté du Jourdain au désert. Allah, Allah succombe, ainsi gémit et clame, du haut des minarets la voix du muezzin,
Cependant que du Christ apparaît l'oriflamme, et que le Teuton fuit avec le Sarrasin. Quand le clairon sonna la fanfare guerrière, le héros qui dormait aux rives du Jourdain, muré dans son sépulcre, a tressailli soudain, croyant ouïr déjà la trompette dernière. Il entend s'approcher de sa couche de pierre des pas qui font bondir son cœur de paladin, et dans l'orbite, l'œil que l'on croyait éteint se rallume, et le feu décèle la paupière. Il revoit à ses pieds, revivant dans leur fils, ses anciens compagnons, les croisés de jadis, ceux d'Italie et ceux de Gaule et de Bretagne. Mais se ressouvenant de ses pères plus nombreux, son regard interroge « Où sont les autres preux ?» et nul n'ose lui dire où sont ceux d'Allemagne. Les cloches à Franz Hansel. Tes cloches qui chantaient naguère un chant serein, tu les prendras bientôt pour en fondre leur rang, et de nouveaux canons rouleront sur tes graves. L'anneau de l'onyx. Poète, tu l'as dit, tu l'as prédit, prophète. Les cloches qui sonnaient leur gloire et leur fête, les cloches qui mêlaient aux flots chantant durant, leurs graves mélopées et leurs ondes sonores, une haine on les prend et l'on se déshonore en fondant leur airain. On la prend, elle aussi, la cloche impériale, le trophée enchâssé dans une cathédrale, plus noble que Pallas protégeant Ilion. La cloche qui par l'eau, par le feu fut bénie, celle que suspendit au dôme la Germanie, après les jours sanglants, pour que son carillon, comme un divin message, apporta sur son aile la promesse aux humains d'une paix éternelle. Pour qu'aux nations de bonne volonté, le bronze des canons dont elle fut coulée vint prêcher la concorde et, par son envolée, annoncer le retour de la fraternité. Or, voici qu'on l'arrache à son céleste asile, mais la cloche pieuse, à leur ordre indocile, de tout son poids s'accroche aux pierres d'alentour, tandis qu'on s'apprête, au soir de cette année, à l'abattre, son âme à jamais profanée, s'exhale dans un glas qui fait trembler la tour. Retentissant au ciel comme un appel suprême, sa prière s'achève en un cri d'anathème. Elle dit « Ô Seigneur, j'invoque ton saint nom, brise l'engin qui retiendrait mon âme enclose, et le charme infernal de la métempsychose, qui la ferait rentrer dans l'âme d'un canon. » Une voix. Canon dont le germain a conquis les éclats, mais dont ces bataillons n'ont su capturer l'âme. Au moment où tu vas renaître dans la flamme, j'entends l'appel du glas. Ton airain qui palpite et fond dans la fournaise, où sa métamorphose approche de sa fin, frémit aux seules pensées de son futur destin sur la terre française. Mais béni du Seigneur le miracle opportun, qui t'arrache vivant en prison d'Allemagne, tu vas voir apparaître au fond de tes campagnes les clochers de Verdun. Sous ces murs où saigna le cœur de ta patrie, dans ces champs dont l'un garde encore des lambeaux, je te ramènerai, non loin de tes drapeaux, avec ta batterie. Et parmi tes servants, qu'ils soient ou non beaucoup, je sèmerai l'effroi, te jurant bien de mettre le trouble dans leurs tirs et dans leurs télémètres, pour qu'ils manquent leur coup. Surgissant ma voix, s'élançant mon geste, des légions d'élite alors te cerneront,
que tu reconnaîtras au son de leurs clairons, et qui feront le reste. Enfin, luiront pour toi, rapatriés les jours où, traîné triomphant par des soldats de France, tu seras salué d'un chant de délivrance du haut des vieilles tours. Rome t'aurait offert en hommage à Bellone. Ici, pour honorer l'exil où tu vécus, on t'enverra garder les canons des vaincus au pied de la colonne. Le Hulan. Et voilà donc les jardins de ferrage que je pensais ne plus jamais revoir. Désenchantés, alourdis sous l'ombrage, où nos enfants ne viendront plus s'asseoir. Voici des ans le siculaire ouvrage, le chêne auguste au pied du vieux manoir, sous ces rameaux qui défiaient l'orage, l'image sainte où l'on priait le soir. Et tout autour le chemin de la reine, jusqu'à la laisse, une paix souveraine dans le bruyère respirait jadis. Quand un Hulan, parmi ce grand silence, surgit, farouche, et, déposant sa lance, mit pied à terre en notre paradis. Depuis ce jour, hélas, Ferrage est vide. Sous son talon, au contact de son fer, tout s'est glacé, tout est morne et livide. Même au printemps il règne encore l'hiver. Où sont les jeux d'une jeunesse avide, d'un monde auquel ses yeux s'étaient ouverts, où les plaisirs que Virgile et Covide auraient aimé célébrer dans leurs vers? On y goûtait, après les mois d'études, une infinie douce quiétude, mais à ce choc, le charme fut rompu. Asile cher, fontaine enchanteresse, où s'abreuva tant de fois ma paresse, ton eau tarie où son cheval a bu. C'est l'amour de la croix, à toi dont le sublime et brûlant ministère se consume là-bas dans l'ombre d'un cachot, comme un flambeau s'éteint dans un air délétère, comme s'éteint la voix qui reste sans écho. Je songe quand, le soir, par de larges brassées, j'entretiens dans mon âtre un grand feu de sarment, et que sifflent dehors les rafales glacées. Je songe et je compare à mon sort tes tourments. Au foyer, les enfants, charme de ma vieillesse, qui m'enlacent le cou, qui m'étreignent les mains, me retiennent captif, captif de leurs caresses. Toi, tu vis prisonnier, séparé des humains. Si le soleil joyeux vient frapper à ma porte, des soucis et des ans déposant le fardeau, je m'en vais, pied libre, où mon humeur me porte. Toi, sous l'œil du geôlier, tu tournes au préau. Ou bien, à la clarté d'une lampe complice, je veille, indifférent à l'heure qui s'enfuit, du livre défendu savourant le délice. Tu gis enténébré, longtemps avant la nuit. Certes, le grain de mil que leurs mains nous mesurent n'est pas, même aux plus pauvres, un régal à souhait. Mais la main, après tout, m'épargne sa morsure, pourrait poser la tienne, avale leur brouet. Courbé durant des mois sous cette ignominie, tu languiras sans pain, sans lumière et sans feu. Ta montée au calvaire et ta lente agonie n'auront d'autre secours, d'autres témoins que Dieu. Pour qu'un tel châtiment sur toi s'apesantisse, dont l'horreur chez plus d'un égare à la raison,
Qu'as-tu fait? Ou faut-il douter de la justice? Tes mains ont trempé dans quelque trahison. Cette trahison, j'en ai la mémoire encore fraîche. J'entendis l'avouer dans son énormité. À l'église, un dimanche, il avait, dans un prêche, excité la jeunesse à mourir en beauté. C'est le crime d'État qu'il expie aux galères, parmi les assassins et parmi les voleurs, sans fatiguer ses murs d'inutiles colères, sans accuser le sort et sans verser de pleurs. Ah, sans doute il escompte une ample récompense pour s'être de l'honneur institué gardien. Peut-être couvre-t-il quelque douce vengeance. Prêtre, soldat, dis-nous qui te soutient. Quelle est la source vive où ton âme héroïne a trempé son armure et puisé sa vertu? Comme au pied du pontife, en prison mamertine, un ange à ton appel serait-il descendu? Le ciel s'ouvre aux captifs, écrivit le psalmiste, et leur gémissement monte au trône éternel. Pourquoi donc étouffer ta souffrance égoïste et ne pas sangloter dans le sein paternel? Martyr, révèle-nous le secret de ta force et du ravissement quand tes yeux j'aperçois, voilé sous tes sourcils comme un fruit sous l'écorce. Le prêtre a répondu, c'est l'amour de la croix. Printemps. Serait-ce déjà l'heure où les troncs et les graines, où la terre en travail, les bourgeons en trouvaient, annoncent le réveil des forces souterraines et la création d'un nouvel univers? Est-ce toi, précurseur des ciels doux et bleuâtres, toi qui verses l'arôme et les chastes émois, qui remène aux champs les troupeaux et les pâtres, et remplit de rumeurs le silence des bois? Comme autrefois, sur un signe du divin maître, les éléments vont s'apaiser à ton appel. Les yeux vont se rouvrir, les infirmes renaître, les affligés s'éprendre à ton charme annuel. Tout un monde invisible, attendant ta venue, des entrailles du sol et du fond du sommeil, va surgir, soulevé d'une fièvre inconnue, pâle encore du tombeau, frissonnant au soleil. Là est à couronner le front des jeunes filles, Primevère, Pervenche, Aubépine, Jasmin, et vous que par brassées on moissonne, jonquille, première fleur des bois, parsemer nos chemins. Que la joie nos champs éclate et l'espérance, arrière, souvenir, spectre des jours mauvais. Voici le renouveau, le printemps qui s'avance, messager de la paix. Ah, présage trompeur, promesse illusoire, pronostic mensonger déchiffré dans les cieux, de la clarté sur l'ombre inutile victoire, et d'une paix pascale espoir fallacieux. Tandis que s'accomplit le fécondant mystère, que l'autel est paré de lys et de lilas, pour la communion du ciel avec la terre, sonne le branle-bas. C'est le moment choisi pour entrer dans la lice. Il faut que le soleil brille sur l'horizon, qu'une nature vierge, aux combattants propices, étendent sous leurs pas des tapis de gazon. La brise qui se lève est molle et parfumée. C'est l'heure qu'on attend pour cingler dans les airs, et pour lancer la foudre à travers la fumée, la foudre et les éclairs. Si la fuitée altière épaissit son feuillage, c'est pour mieux camoufler l'artilleur et son train. Si la plaine ou le soc a creusé son sillage, ou déjà recommence à fermenter le grain. S'étale, nourricière, avec sa grâce accrue, et pour mieux se prêter à des travaux sanglants, et pour que la mitraille, et non plus la charrue, lui laboure les flancs. Et la jeunesse, espoir, orgueil de notre race, si dans ses veines bat un sang pur, généreux, si Dieu lui conféra l'onction et la grâce, qui fait l'âme des saints et la vertu des preux. Serait-ce que la vie aussi lui fut donnée,
pour être en holocauste offerte à la douleur, pour être par le fer et le feu moissonné, au matin, dans sa fleur. Ainsi, tour à tour, l'homme espère et désespère. Ignore-t-il ce dont le Maître nous instruit, que le grain de froment, s'il ne meurt dans la terre, reste seul, et s'il meurt, qu'il portera du fruit? Salut, sont des martyrs, héroïques semences, de ferveur filiale et d'amour fraternel, qu'importe une fin prompte à ceux pour qui commence un printemps éternel. Martyrs, seront-ils fusillés? La grâce adviendra-t-elle? Chaque instant ajouté à leur transe mortelle, quand, extraits certains soirs de leurs cellules, enfin, on les introduisit au greffe, tous les 20. Leur sort énigmatique, encore plus que la crainte, sur leurs traits ravagés a creusé son empreinte. Car un mois tout entier, depuis le jugement, le spectre les hanta dans l'épouvantement. La sentence est rendue, implacable, fatale. 6 d'entre eux subiront la peine capitale. Leurs proches sont déjà convoqués au parloir. Qui dira leurs sanglots, leurs cris de désespoir, les transports éperdus des enfants et des mères, leurs lamentations et leur vaine colère? Mais eux vont s'apaiser, les martyrs de demain, et se ressaisissant d'un effort surhumain. Ne pleurez pas sur nous, l'heure n'est pas aux larmes. La patrie en péril appelle à l'aide, aux armes. N'importe où ni comment, chacun la doit venger. Avoir sa part d'honneur et sa part de danger. D'autres ont succombé sur les champs de bataille, sachant mourir comme eux sans que le cœur défaille. Notre œuvre fut obscure à côté de la leur. Pourquoi revendiquer pour nous un sort meilleur? Ces maudits, on les voit, couronnant leur ouvrage, parmi leurs familiers relever le courage, les ranimer du geste et, dans ces cœurs brisés, verser un peu de baume en 2 derniers baisers. Or la nuit est venue, et, d'une voix pareille, les 6, en oraison, prolongeront leur veille. Un d'eux avait reçu l'onction du Seigneur, qui l'a fait son ministre et le dispensateur des dons sacramentels et des grâces divines, nourrissent les vertus des âmes héroïnes. Son exemple appuyant son exhortation, leur enseigne le prix de l'immolation, et tandis qu'à genoux on redit la prière, qui des agonisants berce leur dernière, qu'on fait en se signant le chemin de la croix, que les actes, je t'aime, et j'espère, et je crois, exhalés d'un accent que la ferveur enfièvre, avec d'autres aveux s'échappent de leurs lèvres. Il leur tarde d'ouïr les pas de leurs bourreaux. Tels les premiers chrétiens, derrière leurs barreaux, aspiraient au moment d'être livrés aux bêtes. Quand le soleil se lève, auréolant leur tête, détachés de la terre, abandonnés à Dieu, qui leur ouvre ses bras miséricordieux, on les mène à la messe unir leurs sacrifices. Il eût fallu les voir prosternés à l'office, ces hommes que l'effroi ne défigurait plus, déjà marqués au front du signe des élus. La paix de l'au-delà tout entier les pénètre, lorsque, inclinés sur eux, leur complice, le prêtre, qui tantôt, dans leur rang,
partagera leur faim, leur offre en viatique et le pain et le vin. Les rites accomplis, mais à l'autel encore, debout, transfiguré, le célébrant implore. Sa supplication, s'exaltant par degrés, s'achève triomphale en un hymne sacré. Seigneur, daigne oublier les erreurs de jeunesse, quand leur nom, comme au mien, humblement je confesse. Un insigne honneur tu nous as fait savoir, le jour et la minute où nous allons avoir, apparaître devant ta justice éternelle, prisonniers libérés des attaches charnelles. De nous y préparer, tu nous laissas le temps. Nous venons donc à toi, contris et pénitents. Ta justice n'est pas comme celle des hommes. Ce que nous avons fait, pensé, ce que nous sommes, tu le sais, ô mon Dieu, car tu lis dans nos cœurs. Les âmes qui vers toi vont s'envoler sont seules. Leurs destins sont pareils, leurs mérites les mêmes. Ouvre-leur tes parvis et tes gloires suprêmes, que ta main les accueille et leur daigne impartir, pour prix de leur vertu, la palme des martyrs. Que tes anges, tes saints, les chefs de ta milice, que ta cour les escorte au sortir du supplice. Toi qui, sur le calvaire, au bon larron a dit, tu seras avec moi ce soir en paradis. Toi qui versas ton sang sur l'autel à la messe, permets-nous de compter sur la même promesse, et fais que notre sang, montant de notre autel, s'élève en holocauste offert à l'immortel. Mais voici qu'on le presse, et pourtant il demeure. Et vous, Mère de Dieu, priez pour nous à l'heure de notre mort. Amen. On dit les moribonds, cependant que le glas martelet leur répond. Le cortège pieux quitte alors la chapelle, chacun marchant brave au trépas qui l'appelle, portant au cou le saint rosaire et, dans la main, le Dieu crucifié qu'il baisait en chemin. La Brabançonne. Pourquoi cet air banal nous tire-t-il des larmes? Et comment expliquer, prestigieux et fait, que ce chant à la fois nous désole et nous charme, tel le fer qui guérit les blessures qu'il fait? Hein? C'est qu'à ces accents tout un monde se dresse, un siècle presque entier se lève à ses accords, et dans l'hymne mêlé de joie et de tristesse, nous entendons les voix des vivants et des morts. Les morts parlent. Jamais les temps que nous connûmes ne reviendront pour vous. Libres, insoucieux, sous des princes amis des lois et des coutumes, enviés des humains et protégés des cieux. Nous avions, peuple uni, paisible, humanitaire, coulant des jours heureux trop vite révolus, du travail de nos bras enrichissant la terre, amasser des trésors que vous ne verrez plus. Que reste-t-il des fleurs que nous avons semées, du sang jeune et viril qui faisait notre orgueil, de toutes les beautés que nous avons aimées? Que reste-t-il, sinon cendres, ruines et deuil? Où mûriront les fruits et les moissons prochaines? La mer a recouvert de son sel le limon. Pour vous garder des vents, vous n'aurez plus les chaînes. L'air pur est infecté qui gonflait nos poumons. Ne vous y trompez pas. Quand le prêtre célèbre, que l'autel retentit de l'hymne défendu, ce n'est pas le clairon, mais c'est un glas funèbre
qui sonne dans vos cœurs le paradis perdu. Mais à ces morts, voici que les vivants répondent. Écoutez, disent-ils, la voix de nos canons. Entendez leurs appels où l'espérance abonde. La victoire est en marche, et nous vous revenons. On vous prit la patrie, elle aussi nous fut prise, mais notre exil commun finira promptement. C'est quand on l'a perdue, qu'on l'a reconquise, qu'avec la haine au cœur on l'aime doublement. Oui, depuis trop longtemps, sans se plaindre, elle porte le poids toujours plus lourd d'un régime abhorré. Tel était son déclin qu'on la proclamait morte, tant il coula de sang de son sein déchiré. Certains de ses enfants se sont levés contre elle. Trahison, sacrilège. Ah, parmi ces douleurs, la plus vive ne fut jamais aussi cruelle. Mais louez Dieu, bientôt luiront des jours meilleurs. Dans les champs ravagés, le blé déjà repousse. Au creux des murs branlants, l'oiseau refait son nid. L'anémone se fraye un chemin sous la mousse. Au vieux monde succède un monde rajeuni. De là-bas, de l'Isère, des plaines riveraines, nous vous ramènerons vos fils et vos époux, et vous reconnaîtrez, en acclamant la reine, l'ange qui nous pensa, courbé à 2 genoux. Nous vous ramènerons, grave et doux sous son casque, celui dont Romusin le front d'un laurier d'or. L'absence et le péril auront sculpté son masque, un masque antique et pur de jeune impérateur. Quand il reparaîtra, les foules en délire, à son char triomphal attelleront leurs bras. Les rameaux d'olivier, les palmes du martyr, s'inclineront avec les drapeaux sur ses pas. Ainsi chante la Brabançonne, son chant dans nos âmes résonne, comme sonne l'air impieux, tour à tour lugubre et joyeux. L'empereur Recrup. Pas vraiment, ton canon, Recrup, a fait merveille. En ce vendredi saint, le peuple de Paris, en prenant un chemin qu'il avait désappris, au pied de ses autels, priait depuis la veille. Mais une bombe éclate, à la foudre pareille, dans le temple, jonchant le sol de ses débris. Quant au nombre de morts dont ce coup fut le prix, ce détail ne vint pas encore à notre oreille. Qu'importe, on imagine aisément l'action, la terreur de la foule en adoration, le tumulte, les cris, le sang, toute la scène. C'est parmi nos faits un des plus beaux exploits. Pourtant récompensé, nous t'envoyons la croix de l'aigle rouge avec feuilles de chêne. Jeune homme, cher enfant. Agent Déruchette, en réponse à son sonnet. Jeune homme, cher enfant que la muse caresse, marqué pour desservir son trône et ses autels, à l'âge encore fragile où tant d'autres mortels courtisent follement l'idole enchanteresse. Toi qui, de préférence à des hommages tels, ne brûles de l'encens qu'au pied de la déesse, pratiquant, en des vers qui flattent ma vieillesse, ces liturgies, ces rites sacramentels. Je t'admire et te plains, car son culte est austère,
car la muse est jalouse et voudra pour lui plaire ton âme sans partage et ton cœur sans retour. Mais va quand même, va, conclut cet hyménée. Le ciel ne connut pas plus noble destinée, et sur terre il n'est point de plus sublime amour. Dans cette chambre close, où tu sembles revivre, parmi les souvenirs de jours déjà lointains, je m'accoude parfois et songe à tes destins, cher fils, en feuilletant tes cahiers et tes livres. À travers ces auteurs, je me plais à te suivre, qui t'ont parlé jadis, français, grec ou latin. Je te revois penchant tes beaux cheveux châtains, sur eux, méditatif, sous la lampe de cuivre. Voici tes familiers, parents, maîtres, amis. Leur image est rangée encore où tu l'as mis, avec ton écritoire et maintes autres reliques. Plaisir et vanité, bien-être, amour de soi, s'y foula tout aux pieds, pauvre frère François, pour marcher sur les pas du docteur Angélique. La curée. De quel immense fangeux a donc été tiré l'âme mercantile des gens, plus âpre qu'une meute autour de la curée, où s'étanche leur soif d'argent. Vainement la nature, à nos mots pitoyables, dispense inépuisablement les trésors de son sang, ceux de la terre arable, son lait, sa houille et son froment. Ces richesses qu'avec délice elle prépare, que pour nous tous le bon Dieu fit. Et quoi, faut-il que quelques-uns les accaparent pour s'engraisser de leur profit? Regardez-les, tandis qu'on voit le prolétaire, anémié, sans feu ni lieu, pour apaiser sa faim, aller gratter la terre, errer à la grâce de Dieu. Regardez-les, les écumeurs, la ville engeance, mauvais riches, mauvais bergers, étalant l'impudeur de leur ventre et potence. Regardez-les, ce goberger. C'est pour eux qu'on se bat à nos portes, que nous sommes martyrisés. L'ennemi dans nos murs campe avec ses cohortes, pour qu'il puisse thésauriser. Le jour lui aura bientôt, sur son trône assise, la patrie, arrachée au un, pareil à la justice en d'augustes assises, voudra compter avec chacun. Je t'avais confié mon drapeau, dira-t-elle, pour lui ton bras combattu. Viens, entre dans ma joie, ô serviteur fidèle, reçois le prix de ta vertu. Et toi qui préféras ta fortune à la mienne, serviteur félon et vénal, si le gibet t'épargne, au moins dans la géhenne, t'attend le supplice infernal. C'est donc, Armand Toguet.
Au fronton du palais semble veiller, casquée, la déesse que nul en vain n'a provoquée, qu'impunément aucun mortel ne profana. Et les feux du couchant dardés sur la coupole la font briller encore comme sur l'acropole, jadis, le temple d'Athéna. Mirage, hélas, franchis son seuil égalitaire, tu chercheras des yeux la reine du sanctuaire, la porte que leur mère arracha de ses gonds, et, couché au parvis, réduit en mitraille, pour la fondre, en forger des engins de bataille, des cuirasses à leurs dragons. Pénètre plus avant dans le sombre dédale, ton pain qui a fait résonner la dalle, réveille les échos endormis des couloirs, promène ton regard par degrés jusqu'au dôme, et ne frissonne pas si dans l'ombre un fantôme t'apparaissait drapé de noir. Dans l'oreille, les murs sont muets ou naguère, secourables, impavides et sourds au bruit de guerre, la sagesse trônait jugeant au nom du roi. Sur les lambris, parmi le vide et le silence, les faisceaux du lecteur, le glaive et la balance, restent seuls à parler du droit. Relégués au rayon, plongés en léthargie, la Bible est le missel de notre liturgie. Les livres de la loi, les gloses des docteurs, décrochés, emportés, toge, rabat et toc, au pas perdu, plus de misère, plus de colloques, à la barre, plus de plaideurs. Le palais est désert, comme un vent de furie, le maître a balayé ce restant de patrie. Un aveugle décret, tel un arrêt de mort, sur son dernier rempart a frappé la justice, pour avoir élevé sa voix accusatrice, insoucieuse de son sort. On aurait dû laisser démembrer la Belgique, perpétrer l'attentat du traître qui trafique de notre sol natal et de nos biens sacrés, tandis que nos fils, wallons, flamands, expirent. On devra tolérer qu'un flamingant conspire avec qui les a massacrés. Ils la connaissent mal, cette magistrature, quand leur égarement, la leur ils mesurent, escomptant chez le nôtre un semblable déclin, car ils sont loin les temps où, sous ton grand ancêtre, empereur, un meunier, tu t'en souviens peut-être, trouvait des juges à Berlin. Nos bannis attendront, irréductibles, l'heure qui les ramènera dans l'auguste demeure, lavés de ton injure, affranchis de tes liens. Jusque-là, le palais, formidable symbole, restera sépulcral comme une nécropole de potentats babyloniens. Monologue. Puisqu'on nous condamne au silence et que d'écrire on nous défend, qu'on proscrit toute confidence entre la mère et son enfant, qu'un simple mot, je vis, je t'aime, est tenu pour intempestif, je parlerai comme à soi-même, parle en secret l'amour captif. Je coucherai sur cette feuille l'excès des mots dont on nous plaint, que l'oppresseur ou non le veuille, j'y pencherai mon cœur trop plein. Qu'il nous ligote et nous bâillonne, d'autres chemins nous sont ouverts, la main pesant sur ma personne est impuissante sur mes vers. Sait-on le mal qui nous torture? Sont-ce leurs déprédations, leur cruauté contre nature, la faim et les privations? Nos champs, nos bois que l'on ravage, et nos foyers que l'on éteint, et les chômeurs en esclavage,
déportés aux chantiers lointains. Sens les vols et les rapines dans les recoins de nos maisons, jusqu'au cuivre de nos cuisines, jusqu'aux brebis et leurs toisons. Est-ce l'argueuse dans l'artifice tient l'innocent sous les verrous? L'exil, la mort dans leur justice frappe les meilleurs d'entre nous. Les mois dans l'attente d'un signe, d'un mot qu'on espère et qu'on craint, des péchés du front de nos lignes et qu'intercepte un mur d'airain. La trame machiavélique, ourdie insidieusement, qui nous prépare de Belgique, l'une au wallon, l'autre au flamand. Tout ce torrent de barbarie ne fait que déposer au cœur de l'insubmersible patrie, comme un vase, une rancœur, une incommensurable haine. Et notre deuil même, le deuil, s'il exaspère notre peine, ajoute encore à notre orgueil. Sous ces tourments, l'âme respire, toujours invulnérable, mais le mal de tous nos maux le pire, dont le pareil ne fut jamais, le mal engendrant la souffrance, qu'on ne dira jamais assez, c'est le regret, la souvenance des jours bénis, des jours passés, jours d'incomparable fortune, de paix et de fraternité, où le forum et la tribune retentissaient en liberté, où, sur l'arcade, le quadrige vers les Champs-Élyséens, la main d'un jeune Dieu dirige, nous présageait d'heureux destins. La science habitait encore au sein des universités que l'Allemagne déshonore en les ouvrant à des ratés. Le flamand, qu'on la voit défendre, sous le couvert de son drapeau, n'est pas le fier lion de Flandre, c'est un loup fourré dans sa peau. Flore et Pomone et leurs compagnes, Cérès figuraient sur nos chars, les richesses de nos campagnes, les vertus de nos campagnards. Et de leurs cornes d'abondance ruisselait épée et primeur, tout ce qu'un seul heureux dispense, fécondé par nos laboureurs. Dans sa chaumière et dans son ombre, chacun était maître chez soi. L'ordre régnait dans le royaume, sous un prince gardien des lois. Un prince épique, roi sans terre, paré pour l'immortalité, quand tu promènes, solitaire, sur les grèves de majesté, que tu revis par la pensée les jours où ton peuple insoumis, dans sa fortune et surpassé, ne connaissait pas d'ennemis, et que le flot gonflé de bave déferle en grondant sous tes pas au spectacle de nos épaves. Ton cœur ne s'amollit-il pas? Non, impassible sous la houle, le promeneur silencieux, par-dessus le flot qu'il refoule, élève son regard aux cieux. Ainsi notre âme endolorie, mais qui jamais ne chancela, se tourne vers l'étoile et prie. Libarano, Marie Stella. Le parc, le volet fermé sous des grilles, le vieux jardin mis en prison. Victor de la Prade, poème civique. Par les taillés des broussailles et des ronces, on passait maintes et maintes fois le jour, et volontiers on faisait le détour pour cheminer à travers les quinconces. Je vous revois, clair et joyeux et sain, sur les gazons semés de pâquerettes, vous lutinants, garçonnets et fillettes, vous folâtrant autour du grand bassin. Je vous revois en vos exploits nautiques, dans le temps calme ou les vents orageux,
Maître la mer complaisante à vos jeux, des yachts plus fiers que des transatlantiques. On vous entend jaillir dans les massifs, frémir d'orgueil, triomphale fontaine, accompagnée de vos chansons hautaines, par les sentiers ombreux, nos pas oisifs. De votre écume escaladant les hêtres, vous saluez le fronton du palais, où la justice, à côté de la paix, célèbre encore les vertus des ancêtres. Bosquet, Charmille et vous, berceau discret, nous savourions, confidents d'un beau livre, sous vos rameaux, la volupté de vivre, en respirant les senteurs des forêts. Peuple, bourgeois, parlez après dîner, fraternisant sous les mêmes couverts, idolacés aux accords des concerts, insoucieux, sûrs de leur destinée. Le soir venu, des plaisirs innocents les ramenaient sous les dômes splendides, dans les jardins dignes des Hespérides, illuminés de fruits incandescents. Tel en semaine et tel les beaux dimanches, je vous revois, et par toute saison, quand le printemps verdissait vos buissons, que la neige alourdissait vos branches. Parc vénérable, hérité des aïeux, legs de leur art, emblème de leur force, où circulait dans l'air et sous l'écorce un charme épars, subtil, émané d'eux, mieux que le bronze au temple de mémoire, mieux que les vers et que les parchemins, les troncs meurtris au creux de ses chemins, nous racontaient sa glorieuse histoire. Nous reparlant en des mots immortels de la patrie de sa délivrance, des héros morts au jour d'indépendance, pour notre sol, nos foyers, nos hôtels. Et le voilà, muet, chargé de chaînes. On le condamne, on le ferme pour nous. En le mettant ici sous les verrous, espère-t-on emprisonner des chaînes, les empêcher de croître en liberté? Quand on a cadenassé la porte, empêche-t-on que la vie entre et sorte par le grillage au cœur de la cité? Il survivra d'une verdeur accrue, le parc antique en mains à traits nouveaux, où des soudards entraînent leurs chevaux et contre nous exercent leurs recrues. On lavera la trace de leurs pas, de leurs sabots sur l'allée asphaltée, mais au blason de la ville insultée, l'injure saigne ne s'efface pas. On plantera de nouvelles corbeilles, où fleuriront tantôt nos trois couleurs, mais notre âne ainsi que nos douleurs, à tout jamais demeureront pareilles. Et tant qu'un Belge, un seul, sera debout, tant qu'un bourgeon verdira sur un arbre, tant que les dieux de l'organe de marbre n'auront sorti la main qui vous absout, n'attendez pas, ô germains, qu'on oublie que vous avez, en campant dans nos murs, votre haleine empoisonné l'azur et profané le parc de votre lit. Qui tuera d'Astra. L'homme renaît. Il sent pousser les ailes que lui promit quelques vagues de vin. L'ange déchu soupirait après elle. Le dieu tombé remonte, oiseau divin. Il va, sans doute, ivre d'un vol agile, par ciel et mer et par monts et par vous, se rappelant la loi de l'évangile, prêcher l'amour des peuples rivaux. Plus de frontières et plus de convoitises, que si la terre est signée aux Ariens, et qu'un champ clos où leur haine s'attise, l'espace s'ouvre aux champs aériens. Place à la paix, éthérée en sa marche, que l'avion apporte au genre humain, telle apparut la colombe de l'arche, mais la colombe est un taube germain. Malheur, malheur, au ciel même on guerroie, par-dessus les clochers et les tours,
voici planer les grands oiseaux de proie, le ronflement sinistre des vautours. Fatal orgueil, présent 3 fois funeste, qui nous rendra l'azur paisible et clair, le libre accès de la cité céleste, le silence de l'air. L'air. Ah, redouter le sort de Prométhée. Si pour avoir ravi le feu des dieux, il fut cloué, sa chair déchiquetée, quel châtiment sera digne de ceux, inégalés dans les fureurs d'Oreste, qui, contre nous lançant leurs avions, nous ont ravi le seul bien qui nous reste, la liberté de l'air dont nous vivions. Car l'air, c'était l'espace et l'altitude, la profondeur sans fin de l'horizon. Les astres seuls peuplaient sa solitude, et son mystère étonnait la raison. Car l'air, c'était l'empire inviolable, silencieux de la divinité, dont nul mortel n'osait, suivant la fable, rompre le charme et la sérénité. Que si la foudre éclatait dans les nues, répercutée en lointains grondements, pouvait aquareller grâces ingénues, rendre aussitôt l'azur au firmament. Vers lui montait l'espérance, le rêve, qu'il servirait d'asile aux nations, que les partis un jour y feraient trêve, aux jeux sanglants de leurs ambitions. Hélas, hélas, l'asile est une arène, retentissant du fracas des combats, d'où des guerriers font retomber leur haine, en traits de feu sur les foules d'en bas. En mitraillant des villes sans défense, des affligés prosternés au saint lieu, et des abris refuges de l'enfance, et des vieillards agités aux hôtels Dieu. Jamais leur bras forcené ne balance, rien ne l'arrête en son geste brutal, ni le drapeau flottant sur l'ambulance, ni les signaux du navire hôpital. Ah, redoutez le sort de Prométhée, vous qui, flattant l'orgueil du genre humain, et le dotant d'une arme détestée, sur l'empyrée avait porté la main. Si belle, la terre fécondée au soleil printanier, qu'elle est accommodante et qu'elle est maternelle, qui berce notre enfance et nous reçoit en elle, pour nous bercer encore quand vient le jour dernier, qui de son amour dense impliqua avec grenier, de ses 1000 couleurs éblouit la prunelle, et partage avec nous sa jeunesse éternelle, toujours avec nos mots prompts à communier. Tel Rome on a vu, dit-on, la femme antique, auprès de ses trésors sauvant la République, troquée contre du fer l'or pur de ses bijoux. Tel on voit, pour donner aux humains la pâture, si belle, maraîchère, échanger sa parure, sa couronne de fleurs contre un carré de choux. La foule. Depuis bientôt 4 ans, nous vivons étrangers, parmi nos ennemis et nos morts invengés, retranchés, exilés du reste de la terre, accablés dans nos murs sous le joug militaire. Eux toujours, eux partout, et
étalant leur orgueil, en maîtres insolents franchissant notre seuil. Leur regard dans la rue a des reflets farouches, l'air que nous respirons a passé par leur bouche. Pour eux notre futaie, et pour eux nos vergers, et pour eux les troupeaux qu'apaissent nos bergers. Ce qui fait la richesse et la beauté des fermes, tout ce qui dans les champs fleurit, tout ce qui germe, tous les dons de la terre iront jusqu'au dernier, pour prix de nos sueurs garnir leur grenier. Leur justice nous tient courbés sous sa férule, elle trône au Sénat dans les chaises qui rulent, et vous colle au poteau si vous avez osé quelque rébellion au service imposé. Et aussi, satisfaisant l'ordre de rejoindre, vous avez tout bravé plutôt que de l'enfreindre. Eux aussi, de leur trafic spectateurs riverains, vous avez dénombré les voitures d'un train. Le salut de l'armée et celui de l'Empire, tout exige en ce cas que le coupable expire. Qu'il expire au gibet ou là-bas, dans les fers, en des tourments que Dante eut placés aux enfers. Que n'avons-nous du moins pour tromper notre attente? Un sourire venu de la patrie absente, un mot de nos garçons, un mot, un signe, un rien, mais que nous les sachions vivre et se battre bien, et que, si leurs pensées sur leurs vieux se reportent, ils sachent que chez nous la flamme n'est pas morte. Hélas, tels des captifs, tels des pestiférés, parqués en quarantaine, on nous garde enserrés, et tandis que la faim torture nos entrailles, l'âpre soif de savoir jusqu'au cœur nous tiraille. Patrie, où donc es-tu? Nul n'entend plus ta voix, ta grande voix tonnante et si chère à la fois, car au bruit du canon nos âmes réveillées, à de nouveaux espoirs s'ouvraient émerveillés, et le sol en tremblant secouait nos torpeurs. Folle et vaine espérance, écho vain et trompeur, depuis, sur l'horizon le silence retombe. Où donc es-tu, patrie? A-t-on scellé ta tombe? Nos hampes sans drapeau baissent le front, les leurs, effrontément au vent, font claquer leurs couleurs. Ô symbole odieux, ô funeste présage, reverrons-nous jamais ton fier et doux visage? La patrie. Jésus prit en pitié la foule, et de 7 pains, hôtes miraculeux, rassasia leur faim. Que de béatitude et quelle paix céleste, dans les cœurs agités suramener son geste. Subjugué à ses pieds, la foule crut en lui. Ô peuple, que ta foi soit la même aujourd'hui. Étouffant ta souffrance et ta plainte importune, soumets à ses décrets ton sort et ta fortune. L'ouragan a fauché tes moissons et tes fleurs, abattu de tes fils les plus beaux, les meilleurs. Et dans ce cataclysme unique, en ce furie, désespérant du tout, tu cherches ta patrie. Pourquoi douter, gémir, errer désemparé? Sèche tes larmes, viens. Je sais un lieu sacré où flotte sur l'autel un vieux morceau de serge qui brille, tricolore, à la lueur des cierges, où, sous la voûte auguste, un hymne retentit, l'hymne qui nous exalte et qu'ils ont interdit. Refuge inviolé de la prière antique, viens y prêter l'oreille à de divins cantiques, librement laisse-y s'épancher ta douleur. Tu me retrouveras au pied du Sacré-Cœur.
Ô vieillard, tu te plains. Ô vieillard, tu te plains, au seuil de la centaine, de rester sans amis, de languir sans espoir, à ton foyer brisé d'être seul à t'asseoir, d'avoir à mendier un bras qui te promène. Tu gémis sur ton sort, sur tes vies incertaines, évoquant l'âge heureux où tu lisais le soir. Tu vas de jour en jour, anxieux de savoir si ton heure dernière est ton heure prochaine. Ingrat, retourne-toi, plonge dans ton passé, si vaste et si divers ton regard renversé. Contemple un siècle entier de tes yeux sans lumière. Le monde qui pour toi n'offre plus de secrets t'apparaîtra meilleur de plus loin que de près. Et, rendant grâce au ciel, récite une prière. Dimanche. J'entends la nuit close et dans l'air amical refluer vers la ville une rumeur humaine. La foule déposant le poids de la semaine s'enfuit garder dehors le four dominical. S'enfuit vers la forêt, le long de l'avenue, à la pelouse, au lac et jusqu'au plus épais des taillis, des ravins, en quête d'une paix dont trop longtemps, hélas, elle attend la venue. Trop longtemps asservie aux rigueurs du destin, résignée, elle accepte une croix nécessaire et porte noblement le joug de sa misère, mais veut, fût-ce un seul jour, une part du festin. Une part du festin que, sous bois, la nature offre dans la splendeur de son palais d'été, hospitalière à tous, même à la pauvreté, même plus fraternelle à l'humble créature. Je l'entends, la devine à sa sourde rumeur, l'humble foule qui rentre au logis, apaisée. Tu lui prêtas ta grâce, au front tu l'as baisé. Forêt, tu lui versas un peu de bonne humeur. Pour les forces, oublie la gaieté que tu donnes à ces déshérités. Je t'aime et te bénis. Tu répares du sort les maux et les bénis, et fais qu'en ces temps-ci le peuple nous pardonne. Nous pardonne le peuple, en son sang appauvri, d'avoir payé moins lourd notre dette à l'armée, porté moins de soucis en notre âme alarmée, d'être saigné moins fort et d'être mieux nourri. Stance à Godefroy Kurt. J'ai voulu saluer ta tombe et le village où, déjà détaché de ce monde à demi, tu vins, dans la retraite, incomparable ami, chercher un viatique avant le grand voyage. Agenouillé, je songe à tes nobles travaux, magique évocateur des gloires historiques, qui, sur des plans anciens, avec de vieilles briques, rebâtis des palais et des temples nouveaux. Infatigablement tu fouillas nos annales, révisant les arrêts des docteurs d'autrefois. Tu refis la lumière et montras dans la foi la source où se trempa l'âme nationale. Quels sont ceux, disais-tu, qui, depuis Constantin, ont servi, défendu l'Église catholique, l'égal des héros qu'enfanta la Belgique, Charlemagne, Clovis, Godefroy, Charles Quint, et d'un amour fervent pour ta terre et ta race, d'une main exercée en l'art de l'imager,
Tu peignis les portraits de l'évêque Noché, de Clotilde la reine et de Saint Boniface. Mais si loin que ton œil porta dans le passé, de si haut à l'avant que plongea ton génie, eût-il osé prévoir qu'un jour la Germanie en haine tournerait notre amour insensé, qu'un jour viendrait de rapt et de piraterie, où ces reîtres, fonçant sur ton humble manoir, crochetteraient ta porte et, sous leur casque noir, étoufferaient ta voix, chantre de la patrie. Que n'as-tu survécu pour le marquer au front, le bandit couronné d'une encre indélébile, si l'épée eût été lourde à ton bras débile? Ta plume était de taille à venger nos affronts. Mais tes mânes, toujours de ta flamme animée, nous prêterons d'en haut leur secours ici-bas, invisibles témoins de nos âpres combats, soldats du Christ, debout auprès du Dieu des armées. L'Apocalypse. Celui qui a ramené en captivité sera captif. L'Apocalypse. En dépeignant la bête, blasphématrice, au masque belliqueux, crachant le soufre et hurlant à tue-tête, n'a rien décrit de plus féroce qu'eux. Noces d'or, s'aimer au terme du voyage, comme au départ de ses 20 ans, s'aimer encore autant, et si possible davantage, des jeux d'un cœur toujours constant, brûlés sous les glaces de l'âge, dérision, l'amour volage, l'amour ne dure qu'un instant, et qu'en sais-tu, censure morose, pour qui l'amour est une rose, vivant l'espace d'un matin. C'est un fruit auquel l'été donne l'éclat éphémère du temps, mais que, seul, mûrit l'automne. Gravelotte. Sur la carte, je suis le progrès des canons, se frayant un chemin glorieux en Lorraine. Et voici, coup sur coup, que surgissent des noms plus grands que ceux de l'histoire romaine. Saint-Privat, Gravelotte et Metz et Mars-la-Tour. Ah, que ces noms fameux ont, au pays de France, depuis un demi-siècle allumés tour à tour, de haine et de douleur, d'amour et d'espérance. Or, de ce lieu fatal, de ces champs de repos, où vainqueurs et vaincus suspendaient des couronnes, demain, le ciel vengeur refera le champ clos, où se mesureront à nouveau leurs colonnes. Et tandis qu'à ce choc la terre s'ouvrira, fléchissant sous le poids de la mêlée immense, un long tressaillement de tombe en tombera, dire aux morts, levez-vous, le combat recommence. Est-ce un rêve? Il me semble, à ces cris solennels, les voix, se soulevant de leurs couches profondes, ceux qui dormaient là-bas du sommeil éternel, allaient grossir les rangs des guerriers des deux mondes. Je les vois, au signal, voler comme le vent, les légions que retenait jadis Bazaine, et, spectre,
galoper en croupe des vivants, sur qui je sens passer leur flamme et leur haleine. Voilà. Par les hauteurs, la plaine et les ravins, c'est une chevauchée épique, irrésistible, entre le dieu des Francs et le goth des Germains, un duel dont le droit va sortir invincible. Dans votre fol orgueil, vous aurez beau, teuton, comme on étale une escarboucle à la vitrine, portez sur l'estomac celui que nous portons, nous, invisiblement, au fond de la poitrine. Le vrai Dieu saura bien reconnaître les siens, entre bons et méchants faire un juste triage, distinguer les Français d'avec les pharisiens, et rétablir chacun dans sa part d'héritage. Sainte Lacrimae rerum. M'amuse trop souvent, pleurant sur la patrie. Ces larmes mêlent à des mots qu'on doit bannir. Il entre dans la haine un peu de barbarie. Le cœur d'un chrétien n'est pas fait pour renier. Plutôt que fulminer en nos vers et nos proses, l'anathème brutal du haut de notre orgueil, laissons plus simplement, laissons parler aux choses, leur langage muet de douleur et de deuil. Parlez, seuls les aïeux, fumant sous les ruines, pierres de nos autels, pierres de nos foyers, où le fer n'épargna, plongé jusqu'aux racines, ni la cendre des morts, ni l'ombre des noyés. Temple d'où la justice outragée proscrite, asile du savoir et rempart de nos droits, mutilé glorieux dont la croix rouge abrite, la plaie encore saignante au palais de nos rois. Montrez à l'univers la blessure héroïque qu'au flanc de ses soldats, au mur de ses cités, porte comme un blason le peuple de Belgique, jaloux de son honneur et de ses libertés. Ah, que tous ces martyrs, sans verbe imprécatoire, que tous nos ossements, parlant en temps et lieu, versent leur témoignage au dossier de l'histoire, et laissons prononcer le jugement de Dieu. Méditation. Au village voisin, adossé à l'église, ma tombe est préparée entre deux arcs boutants. Une croix irlandaise, obscure, en pierre grise, dira seul mon nom et mon âge aux passants. L'âge, quel sera-t-il? Comment deviner l'heure à laquelle, fixant chacun son destin, le maître de la vie a voulu que l'on meure, et d'une encre invisible a marqué notre fin. Le nombre de mes ans, ma démarche incertaine, les battements d'un cœur trop prompt à s'émouvoir, tout m'avertit pourtant qu'elle n'est pas lointaine, cette heure inexorable et qu'on ne peut savoir. Que ma course ici-bas rapide ou non s'achève, j'aurais vécu des jours du vulgaire incompris. J'aurais reçu du ciel, parmi les dons qu'on rêve, des bienfaits sans pareil et des grâces sans prix. Dès l'aurore saignant ses rangs, la femme forte ouvre son âme à Dieu, sa main en l'indigent, trésor plus précieux que les biens qu'on apporte des confins de la terre et que l'or et l'argent. Telle est celle qu'on loue en des stances mystiques, femme dont le conseil portant s'employer, grave et de fardeau des devoirs domestiques. Telle est la femme aimée, orgueil de mon foyer. En elle j'ai trouvé la lampe et la boussole,
qui, me montrant la route, ont affermi ma foi. Le baume qui guérit, le mot qui console, au jour la souffrance a visité mon toit. Tout ce qui vaut qu'on vive, au travail qu'on s'entraîne, ce qui fait du combat et l'honneur et le prix, ce qui donne à l'effort sa beauté souveraine, nos filles et nos fils d'elle encore l'ont appris. Plusieurs d'entre eux, par elle, ont découvert la joie qu'on goûte à cultiver la vigne du Seigneur, et, comme à Béthanie, à marcher dans sa voie, empressé de choisir des deux lots le meilleur. Soyez loués d'avoir soutenu ma faiblesse, de m'avoir, ô mon Dieu, comblé de tant de bien, de m'avoir entouré, jusque dans ma vieillesse, du bataillon sacré de ces anges gardiens. Au transept de l'église où dormira ma cendre, ils viendront à leur tour, comme aujourd'hui je vins, ornés de fleurs la tombe où j'entendrai descendre leurs prières mêlées aux cantiques divins.